हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू अवर चॅनल महाराष्ट्र मीडिया. महाराष्ट्र मीडियाच्या शैक्षणिक चॅनलवर मी ऋतुजा लावरे तुमचं मनापासून स्वागत करते. तुम्ही अद्याप या शैक्षणिक चळवळीचे सन्माननीय सदस्य झाले नसाल तर आत्ता सबस्क्राईब करा, बेल आयकॉनला क्लिक करा आणि सर्वात आधी नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन मिळवा. महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड क्लास 6 सायन्स चॅप्टर नंबर 11 वर्क अँड एनर्जी टेक्स्टबुक क्वेश्चन अँड आन्सर. क्वेश्चन नंबर 1 आहे, त्यामध्ये फिल इन द ब्लँक विथ द अप्रोप्रिएट टर्म फ्रॉम द ब्रॅकेट्स. ओके, सो a bucket full of water is to be drawn from a well dash dash will be done when a dash dash is applied to do this because there will be an dash dash of water. So answer आहे work force displacement. B, if a ball is dropped on the sloping roof of a house it acquires dash dash and falls on the ground, that is transformation of dash dash energy into dash dash energy takes place. So answer आहे आपलं motion, kinetic and potential energy. Okay, तर जाऊया पुढच्या क्वेश्चनकडे. सी, यू माइट हॅव सीन सम ब्युटिफुल फायरवर्क्स ड्युरिंग दिवाळी. इट इज अन एक्झाम्पल ऑफ ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ डॅश डॅश एनर्जी इंटू डॅश डॅश एनर्जी. आन्सर इज केमिकल अँड लाईट. देन डी, द सोलार कुकर इज अन ॲप्लिकेशन ऑफ द डॅश डॅश एनर्जी ऑफ द सन व्हाईल सोलार सेल्स सोलार लॅम्प आर ॲप्लिकेशन्स ऑफ द डॅश डॅश एनर्जी ऑफ द सन. सो आन्सर इज हीट अँड लाईट. ई, one laborer carried 4 pans of a road metal through a distance of 100 meters. If he carries 2 pans of a road metal through a 200 meter distance, dash dash work will be done. Answer is equal. F, the capacity of that an object has for doing work is called as dash dash energy. त्यानंतर क्वेश्चन नंबर 2 आहे मॅच द पेअर्स. सो दिस इज अवर क्वेश्चन. तर त्याचा आन्सर आहे 1 रोलिंग ऑब्जेक्ट. आन्सर इज कायनेटिक एनर्जी. सेकंड फूड. आन्सर इज केमिकल एनर्जी. थर्ड स्ट्रेच बो. आन्सर इज पोटेन्शियल एनर्जी. फोर्थ सनलाइट. आन्सर इज हीट एनर्जी. फिफ्थ युरेनियम. आन्सर इज ॲटॉमिक एनर्जी. क्वेश्चन नंबर 3 आहे कॅन यू टेल. ओके, त्यामध्ये ए आहे व्हेन कॅन वी से दॅट डिस्प्लेसमेंट हॅज टेकन प्लेस. Answer is when the position of an object changes, we say that the object is displayed. B, what are the various forms of energy? Answer, various forms of energy are mechanical energy, heat energy, light energy, sound energy, chemical energy and electrical energy. C, describe the natural chain of transformation of energy. Answer, in the course of water cycle, water evaporates due to the heat of the sun. This water vapors forms cloud that give rain. Rainwater flows into rivers and is stored in reservoirs or dams. This stored water at a height has potential energy. As the water falls down, this is transformed into the kinetic energy. When the water falls on the turbine, its kinetic energy is transferred to turbine and the turbine rotates producing electrical energy. D, what should be taken into the account for measuring work? Answer, for measuring work, both force and displacement must be taken into account. E, what should we save energy? Why should we save energy? Answer is, due to increasing population and increasing use of energy resources, there is a danger that limited reserves of coal, petrol, etc. we will get exhausted. Hence, we should have save energy for future generation. F, what is green energy? Answer is, the energy resources which do not produce smoke and carbon gases such as carbon dioxide or carbon monoxide are called as green energy resources. Energy from them is called as green energy. G, what are the non-conventional energy resources? Answer is, the resources that have not been used traditionally, are inexhaustible and continuous. Third, that can be used in various forms again and again are called as non-conventional energy resources. Example, solar energy, wind energy, tidal energy and hydel power. H, which forms of energy from the sun is used in solar energy devices? Answer is, heat energy from the sun is used in solar cookers, solar water heaters, solar dryers. Light energy from the sun is used in solar cells, solar panels.
Solar electric plants have the capacity to produce electricity on the large scale. Why should we maximize the use of non-conventional energy sources? Okay, answer is due to the increase in population, there is increasing use of conventional sources like petrol, coal, etc. Their reserves are limited and they may get exhausted. Hence, it will be better to use a non-conventional sources of energy to save conventional resources for future. Question number 4. Who is odd one out? 1. Diesel, crude oil, natural gas, wind. Answer is wind. Second, a running car, hauling a log, a book kept on a table, picking up the school bag. Answer is a book kept on a table. Third, sunlight, wind, wave, petrol. Answer is petrol. Fourth, leaving the fan on in an vacant room, leaving the TV on while working using AC during the winter, putting off the light when going out. Answer is putting off the light when going out. Question number 5 is, find out the types of energy from the following puzzle. Answers are potential, kinetic, solar, wind, साऊंड, लाईट अँड हीट. तर बघा याचा आन्सर आहे इथे आपण लिहिलेला आहे. ओके, यातून आपल्याला काय करायचं होतं, एनर्जीचे जे टाइप्स आहेत ते फाइंड आउट करायचे होते. तर हे जे टाइप्स आहेत ते आपण याच्यातून काय केलेले आहे, फाइंड केलेले आहेत. ओके, तर अशा प्रकारे इथे आपलं काय झालेलं आहे, 6th स्टँडर्डचा सायन्सचा चॅप्टर नंबर 11 वर्क अँड एनर्जी क्वेश्चन आन्सर संपलेले आहेत. तर पुढच्याही चॅप्टरचे क्वेश्चन आन्सर चॅनलवर लवकरच अपलोड होतील. तोपर्यंत नवनवीन व्हिडिओज बघत चला आणि चॅनलला लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. थँक्यू सो मच. कीप वॉचिंग.